العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. لما نوى به شيخنا. الفاتحة. الرحمن. اهدنا الصراط المستقيم، غير المغضوب. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: بيان حد النميمة وما يجب في ردها. Kata-kata yang akan datang ini menjelaskan arti dan definisi daripada adu domba. Kama taqul fulanun, si seseorang, kana yatakallamu fika, inya bekesah tentang engkau, keaiban-keaiban engkau, bikadza wa kadza, begini-begini. Lalu si C tadi marah, bepender pulang, ditangkapnya. Penderan si C tadi sampaiakannya pulang ke si B. Si anu nitu menyambati nyawa, panas pulang. Jadi inya ini hakun aja uyuh maantarakan pender nini nah, tapi harapan inya urang bakalahi. Ya kah, urang bakalahi. Jadi ini sifat adu domba. Katuju meolah urang itu bakalahian. Oleh karena itu, bila di rumah tangga kita ada urang yang sifatnya maadu domba, nah, ini sangat berbahaya. Pandiran inya selalu memanas-manasi keadaan. Pandiran inya itu selalu memanas-manasi keadaan. Hakun inya maantarakan pender urang ini kepada nang disambati dan dipanas-panasinya keadaan. Terus Menyambut yang ini dengan emosi, direkam, ditangkapnya penderan itu, sampaikannya pulang ke sini dengan memanas-manasi jua. Supaya bakalahi. Jadi adu domba itu, ujar Ibnu Abbas semalam, kada menutup kemungkinan anak itu terlahir dari zina. Tafsir Ibnu Abbas. Katuju maulah urang bakalahi. Adu domba. Jadi cirinya urang adu domba itu suka memanas-manasi keadaan. Bukan mencari solusi mana yang baik dan yang terbaik. Islam mengajarkan mencari solusi. Nang kayapa baiknya, kayapa bagusnya, dan itu akhlak mulia. Bukan memanas-manasi keadaan. Ada urang bakalahi, kayapa caranya supaya kada bakalahi? Itu solusi ngarannya. Hah? Solusi. Kada memanas-manasi keadaan. Kayapa urang nang asalnya bakalahi ngini, jangan bakalahi lagi. Walaupun jalan keluarnya dengan mendustai. Boleh islah bainan nas. Mendamaikan dua urang bakalahi, tujuannya mendamaiakan walau badusta. Kayapa urang supaya ampih bakalahi? Nah, amun kitanya malah memanas-manasi keadaan, nah ini di diri kita sudah ada benih-benih adu domba. Lakinya bahabar misalnya kelakuan bininya kaini, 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 kaini. Tempeleng ja sudah bininya mah tu. Munnya nang kaitu mululu banar timpas kah? Ini mamanas-manasi keadaan. Harusnya cariakan jalan keluarnya. Eh, sabar ai nyawa. Kada kawa ai nang ngaran urang lain nyawa. Urang tu lain nyawa. Nyawa handak kaitu, urang belum tantu handak kaya nyawa. Kada, sudah dipadahi siang malam pagi sore. Ai, ngaran gin hamba kada mambari bakas. Bah, kayapa baiknya ulun? Didoakan ai tarus. Baibadat tu kada harus barhasil, nang penting istiqomah baibadat. Mandoaakan itu baibadat. Kada harus nang didoakan tu babaik. Nang penting tu istiqomah badoanya nang penting. Kada harus urang tu baampih manggawi dosa, kada harus. Innama alaikal balagh. Engkau, hai kekasihku Muhammad, bertugas hanya menyampaikan. Titik. Yang penting mamadahi tu kada boleh putus asa. Gamati ja. Jadi bila kada putus asa, terus. Nang penting baibadat itu tugul, kada putus asa. Berhasil kada berhasil jangan dicengangi, karena ibadat kada harus berhasil buahnya. Kada harus. Pokoknya bila madahi urang baik untungnya, kada baik sorang tetap beruntung karena tetap berbuat baik lawan urang. Baibadat itu disuruh. Cariakan jalan keluarnya, jangan memanas-manasi keadaan. Jangan maolah urang batambah bakalahi. Asalnya urang nang batatamparan timbul lalu maambil parang. Tu kan babangat. Cirinya orang yang memanas-manasi, hobi banget maungkai aib dan kekurangan orang. Itu hobinya. Jadi supaya sidin ni nah lawan Habib bakalahi, aib ini ulun buka, padahakan ke sini. Pian disambati nang itu kaini, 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 kaini. Nah, nang ini panas pulang, ambil pulang. Nah, itu menyambati jua, lalu ai lagi. Makin nang ini menyambati, makin ini menyambati, nang tukang antar ni kehimungan. Itu cita-citanya. Itu niatnya. Itu tujuannya. Ada urang tuh bila nini maungkai nih menyambati nini, jangan kalau kada bujur. Nah, dipadahi, diarahakan ke nang bagus, diarahakan ke nang positif. Kada, unda melihat mata langsung. Habis aja inya, anu, istilahnya kada besinghaja atau apakah. Artinya nang pikiran negatif di awak urang ini kita masuki pikiran positif. Nah, nang ini pulang sama, misalnya negatif jua nang keluar, masukakan pulang anu suntikan positif. Nah, supaya nini positif, nini positif, lalu bagus. Itu akhlaknya orang beriman. Syekh Saman Al-Madani dihina orang, kadada utak sidin handak jahat lawan urang. Didustaakan orang, kadada utak sidin handak jahat lawan urang. Hah? Malah sidin maurus lawan Allah Ta'ala, mencariakan jalan keluarnya. Ini urang nih tasalah. Kayapa jalan keluarnya urang nih supaya jangan tasalah? Datangi sidin Allah Ta'ala. Mintaakan sidin, Allahummaghfir li ummati Sayyidina Muhammad. Ya Allah, jar sidin, ampuni umat Nabi Muhammad seberataan. Bukan menambah masalah, tapi mencari jalan keluar. Beranai. Beranai itu ibadat. Kita kada harus menang dalam beribadat. Nang penting tugul beribadat. Mengalah itu ibadat. Titik. Mendoaakan itu ibadat. Kita kada harus berhasil mendoaakan urang. Nang jahat jadi baik. Nang penting tugul mendoaakan dan mencariakan jalan keluarnya. Tugul. Ngarannya istiqomah. Ngarannya tugul tuh. Godaannya nyeraput. Orang bakaji kebal akan diuji dengan ditimpas orang. Orang mengaji istiqomah akan diuji untuk membuktikan benar kada istiqomah. Nang ini nambah menyambati, nini nambah menyambati, nini bikin masalah. Dia selalu setia. Utaknya itu selalu mencari jalan keluar, bukan membuka-buka masalah baru. Oleh karena itu, kita kaum muslimin, apabila mendengar orang memanas-manasi kita, maka kita harus tahu itu orang fasik. In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Apabila datang orang fasik, sifatnya memanas-manasi keadaan, fatabayyanu. Jangan langsung ditaguk. Jangan langsung diterima. Otak orang beriman, pandirnya positif. Kalau utaknya orang kurang sempurna iman, maksudnya taniat jahat ada, pandirnya negatif, niatnya negatif, bependernya pun inya memanas-manasi keadaan. In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Tes dulu, bujur kada? Karena kalau orang beriman, ngomongnya pasti yang bagus-bagus. Karena akhlaknya orang beriman kaya itu wanyi. Iya kah? Nang dikeluarkannya adalah madu yang manis. Selalu kada handak bikin masalah, tapi selalu ingin mencari jalan keluar dari masalah. Paling kada jalan keluarnya memintakan ampun atau memberi maaf. Orang salah sama kita, kita balas dengan kejahatan, itu bukan solusi. Nah, itu malah nambah-nambah masalah. Solusi mencoba untuk memaafkan. Mencoba untuk memaafkan. Kita memaafkan itu ibadah. Memaafakan itu ibadah. Dan orang beribadah kada harus imbah beribadah ampih urang menyambati. Bisa ja inya kita maafakan, nambah lagi dosa lawan kita. Kita maafkan lagi, nambah lagi. Orang beribadah kada harus ampih urang babuat salah lawan kita. Orang beribadah tidak harus ampih urang itu nakal lawan kita. Yang penting tugul, istiqamah. Karena kita istiqamah dengan kebaikan akan berujung keberuntungan. Apabila penderan-penderan kawan datang ke wadah kita, memanas-manasi keadaan, kada usah didangari. Itu kurang bijak dalam menyampaikan berita. Orang bijak tidak akan memanas-manasi keadaan. Hah? Selalu mencari solusi dan jalan keluar yang benar. Anak meninggal, bini tahu, laki balum tahu. Jar nang bini, "Ya ampun, kalau umpama pian tah dipinjami urang polpen, 10 hari pian pakai, mbah tu diambil urang, anu, kayapa hati pian?" "Kada papa ai, nang ngaran ampun urang polpennya." "Tarima kasih lagi aku dipinjami urang." "Oh iya. Seandainya pian dipinjami kendaraan 3 hari, diambil urang mbah tu?" "Oh, kada papa, kada masalah." Nah, seandainya anak kita mati, kayapa? Akhirnya, cara solusi supaya hati laki tadi kada takajut, kada takipik, cara ngomong. Jangan sampai laki ni kita tahu sudah, laki ni urangnya kada penahanan, langsung dikajuti berita meninggal, napa dah lagi menggeraung, maka begulung di tengah kertak. Kan kada solusi. Kada solusi, malah masalah. Masalah. Jadi, bila ada orang yang membuka aib kepada kita dan seperti bersemangat memanas-manasi keadaan kita, tatabayyanu, kada usah didangari. Orang fasik tu kada usah didangari. Cirinya orang fasik suka membuka aib orang. Salawar urang dibuka. Nah, itu aja cirinya tah. Ya, bilanya maulah urang bakalahi, kada usah didangari, habis. Kita kada handak bakalahian dan kita kada menginginkan bakalahian. Seandainya ada yang emosi, yang kita pikirkan bukan meluluskan emosi, tapi mencari jalan keluar, kayapa supaya jangan bakalahi. Oleh karena itu, jujur aku ngomong, sudah lawas kita hidup rukun damai antara beragama Islam, Hindu, Buddha, Kristen. Apa jadi sebab kerukunan dan kedamaian ini terwujud? Karena mengamalkan lakum dinukum waliyadin. Satu sama lain kada saling memanas-manasi. Satu sama lain kada saling memancing emosi. Oleh karena itu, apabila satu sama lain saling panas memanasi hingga terjadi hal nang kada diinginkan, itu tukang adu domba. Damai, rukun. Urang lain tuh memuji kehebatan Indonesia, rukun, damai. Kenapa? Karena kita sama-sama mengamalkan lakum dinukum waliyadin. Kadada menghina, kadada memanas-manasi. Nah, apabila bubuhan yang betahlil memanas-manasi lawan nang kada betahlil, lalu nang kada betahlil tepanasi, ngarannya nang bubuhan betahlil ini provokator namanya. Atau sebaliknya, nang kada betahlil memanas-manasi lawan bubuhan nang betahlil, hingga terjadi perdebatan perkelahian, ngarannya provokator. In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyan. Nah, jadi kepada penceramah-penceramah, mau siapapun, mau golongan manapun, nang mana ampun nyawa, nyawa-nyawa aja. Kada usah menyanyambati urang. Jadi damai. Nang bubuhan bekunut, jangan menghina, jangan memamanasi lawan nang kada bekunut. Bekunut aja jangan tatahu muha tangan, tangan nyawa. Kenapa jadi nyambati orang? Kalau nyawa nyambati orang, nyawa nang maulah gara-gara orang bakalahi. Rukunnya sudah, damainya sudah. Nah, nang kada bekunut, jangan jua memanas-manasi nang bekunut. Nang kada bekunut, gawi nyawa. Nang bekunut, gawi nyawa. Masing-masing bejalan. Pokoknya, nang ini jangan menyambat lawan nini, nini jangan menyambat lawan nini. Apabila Islam bersatu, caranya hanya satu, jangan suka memanas-manasi keadaan, jangan membuka aib satu sama lain, musuh nggak bisa akan memasuki. Oleh karena itu, hati-hati, hai kaum muslimin. Jangan tepanas-panasi. Bagus benaung pada panas. Jadi bila kita melihat ada urang nih bepender aib, membuka aib sambil model sangit, memanas, meumpatakan kita, udah jangan didangari. Anu ini, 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 macam-macam nang dibukanya, dah jangan didangari. Akhlak ketuju membuka aib orang, fasik namanya. Nah, oleh karena itu lalu kita hendaklah menilai dan memandang orang tu nang positif-positif aja. Jadi laki memandang bininya nang positif, bini memandang lakinya nang positif, lalu terjadilah kerukunan dan kedamaian. Tapi bila sudah laki mencengangi kekurangan bininya, lalu bakuya-kuya aib bininya. Bini tecengangi aib lakinya, lalu bakuya-kuya aib napanya? Lakinya. Bahkan mengesahkan ke urang akan aib laki agar orang umpat memusuhi laki. Kuya lagi ke lain agar orang nang ini memusuhi pulang lawan laki kita. Begitu juga sebaliknya, nang laki bekuya ke lain supaya urang lain ini memusuhi lawan bini kita. Ini kada lainnya adu domba. Provokator. Ketuju meolah orang benci dan muak. Nah. Dahanlah. Ya kalo, satu langkah pertama kita itihi nang bagus-bagusnya aja. Nang kedua, munnya kadada fakta, kadada bukti, husnudzon adalah amalan paling selamat. Baik bapikiran positif, ranai. Daripada nang bawani-wani, Mbah datang berita langsung ditaguk, langsung diambil keputusan. Oh, berarti inya tuh lahung sekalinya lah. Makinnya menyambati jua. Faktanya belum ada. Akhirnya beritakan lagi ke lain. Orang tambah muar lawan bebinian itu. Beritakan ke seikung pulang, muar pulang orang lawan bebinian itu. Ngajak orang muar bukan orang Islam. Ngajak orang marah itu bukan orang Islam. Orang Islam ruhama'u bainahum, menimbulkan cinta dan kasih sayang. Nah, jadi jangan katuju maadu domba. Sian kambing. Ikam adu-adu. Nang bini datang ke wadah tuan guru membuka aib laki, tapi kada mencari solusi. Itu tukang adu domba aja. Nang laki datang jua mengisahkan aib bini tapi kada mencari solusi, itu adu domba aja. Tuan guru harus beranai. Kenapa? Nang datang ni bukan cari solusi, tapi hanya membuka aib orang. Karena mbah tuan guru bukunya jawabannya diaduakannya pulang, jar guru begini-begini. Wah, dihangkupakannya guru pulang lawan nang itu. Bakalahi guru lawan nang itu. Padahal inya nang maada-ada. Nah, jadi ini dulu jaga kesatuan dan persatuan yang sudah lama terjalin antara satu sama lain dengan modal jangan memanas-manasi keadaan, jangan memancing-mancing di air nang keruh. Karena memancing di air keruh jarang mematuk. Oleh karena itu, melihati kebaikan orang tadi, berhusnudzan adalah jalan keluar paling selamat. Apalagi pulang kita ni bungulun ala bungulin. Umpat jua bepender agama, modal apa? Bakalahi iya kena ketuhukannya, betampar iya. Mudahan jangan ada benci di hati ini. Itu aja. Karena bila ada sudah benci, seitu hilang rahmatan lil alamin. Bila hilang rahmatan lil alamin, seitu jua hilang rahmat Allah kepada kita. Dengan dalil, "Irhamu man fil ard, yarhamkum man fis sama." Sayangi orang di muka bumi, kau akan disayang orang nang di langit. Mun hati kita pamuaran lawan orang, pembencian lawan orang, dan ketuju meolah orang bakalahi, kita kada dapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas lah. Jadi modal akhlak kita cari solusi aja. Cari solusi. Orang menyambati mahapak lawan kita misalnya, lalu kita menakuni apa salah unda, kada tatahu mua, pokoknya nyawa bungul, tambuk kurang ajar, bangsat hantu tambunau, kada bautak. Sudah. Maapakan, nah sudah itu solusinya. Inya kada badosa sorang, ngaran mamaapakan sudah ai. Ya Allah. Kada terima unda dihina kaya itu. Memang kita punya penyakit jua. Apa penyakit kita? Katuju diambung. Jadi waktu dihina tuh lalu tersinggung. Nah, berarti obati diri sorang itu lebih bagus daripada meurus orang nang menghina kita. Baik maobati penyakit di awak nang katuju minta dipuji nih. Buktinya katuju minta dipuji, waktu dihina tersinggung. Berarti ada virus di awak sorang. Berarti ada penyakit di awak sorang. Untal dulu obat, hanyar memberi obat lawan orang lain. Artinya mikirakan orang nih. Corang penyinggungan, penyakit tuh. Kada harus tersinggung dihina orang. Kemudian, walaisatin namimatu mukhtassatan bihi. Sebenarnya adu domba yang dimaksud dilarang oleh agama ini tidaklah tertentu kisahnya seperti itu tadi. Kalu ai, ngaran adu domba tu maantar pandiran si A kepada si B supaya inya bakalahi. Itu ajakah arti adu domba? Bukan. Bahkan, bal hadduha, pengertian daripada adu domba, kasyfu ma yukrahu kasyfuhu. Sesuatu yang kita buka yang kada bagus untuk dibuka. Sesuatu yang kita sampaiakan kada harus disampaiakan. Sesuatu yang harusnya kita sembunyikan kada harus kita sampaiakan. Itu ngarannya adalah adu domba. Guru ulun ni, guru ai, bisi bini pangoler banar baibadat. Nah, minta pang amalan supaya bini ulun ngini ampih pangoler, itu kada maadu domba ngarannya. Kenapa? Karena ini sesuatu yang harus dibuka. Guru, bini ulun tu, masya Allah, ulun semalam memandang dan menilai inya orang baik-baik, ara sekalinya hantu. Nina pulang, guru ai, ulun disambatinya, dipitnahnya macam-macam. Curhat. Mbah tu pang, jar tuan guru, asal pian tahu banar ai, jar. Jadi kada cari solusi, kada, handak mengesahakan banar ai. Maksud lo? Bekesah ini maksudnya apa? Maulah unda supaya muar lawan bini nyawa? Oh, kada kawa. Nyawa jangan pengaruhi unda untuk memuari bini nyawa. Hah? Itu ngarannya adu domba jua ta. Ini kasyfu ma yukrahu kasyfuhu. Harusnya munnya cagar kada betakun, mun bekisah haja, kada usah dibuka-buka. Nah, lain betakun, ini harus dibuka, betakun. Mbah kayapa betakun? Minta jawaban. Amun bekesah haja, nah, ulun ni guru ai, kenapa yu muar banar lawan bini ulun? Atau nang bini pulang, ulun melihat laki ulun tu uma muar banar. Kayapa yu supaya ulun tu katuju lawan laki ulun tuh? Nah, pandang kebaikannya, jar nang guru. Ya tu situ pang saku, guru ai, ulun tu taitihi jeleknya. Artinya kejahatannya nih, kurang memandang kebaikannya. Jadi muar ai. Memang itu jar guru. Orang benci itu karena taitihi banyak jeleknya, takurang memandang baiknya. Kalau orang memandang baiknya nang banyak, tumbuhlah cinta. Muha kada jadi ukuran. Warna kulit kada jadi masalah. Kita kada perlu bingung, ada orang putih mencintai orang hirang karena dia memandang orang hirang itu banyak baiknya lawan inya daripada kada baiknya. Tumbuhlah cinta. Tapi biarpun orang itu putih, tapi inya muar. Kenapa? Inya ini beisi hati, meitihi banyak kekurangan orang itu, lalu muar. Berarti cinta itu hilang bukan karena kelakuan orang, tapi karena sifat di awak kita jua. Jangan salahkan orang, salahkan diri sendiri. Kenapa cinta itu hilang? Karena kita hobi melihat aib orang, lalu muar, lalu benci, lalu sangit. Akhirnya mengesahakan. Apa maksud mengesahakan? Ya tentunya bikin orang muar jua. Nah, supaya orang muar jua lawan nang itu. Akhirnya banyak orang nang muar lawan inya, puas hati kita. Nah, itu pun adu domba jua. Kita aja baiki hati kita, kita baiki kayapa caranya melihat baik tarus alam semesta nih. Kita kadang-kadang hujan, kita pandang jeleknya, nah hujan pulang. Panas ari, nah panas pulang. Ya. Bebila yu hati ini mau memandang nang baiknya dalam kehidupan dunia ini, bebila? Mun dasar hati sorang nang rigat. Jadi cirat isinya kopi tuang, yang keluar pasti kopi. Cirat isinya teh, yang keluar dituang pasti teh. Kalau di sini jelek, penilaian pun pasti jelek. Bukan alam yang salah, tapi lu yang salah. Kita nang salah. Jadi hujan menggerunum, panas menggerunum, babila urang ni kada menggerunumnya ya. Sugih sudah masih menggerunum jua, bapadah pulang. Belum berhasil lagi sorangnya. Ya itu nah, hidup penuh derita lagi. Derita. Duit udah miliaran. Masih kada supan menyambat derita tuh. Duit miliaran. Nah, mbah tu pang maginnya kada bisi duit lalu. Maginnya inya unda nia nang manusia hidup sakit pada kayap ya unda inya. Maginnya. Jadi babila yu inya ni bahagia, salah bukan di alam. Coba belajar menyalahkan diri sendiri. Aib itu bukan ada di orang, aib itu ada di awak sendiri. Kadada di urang tuh. Aja hujan sing labatan tetap memandang bagus asal hati sorang bagus. Panas sing panasan, insya Allah memandang bagus asal hati sorang bagus. Payu kah bejualan, kada kah, tenang dan memandang bagus asal hati sorang bagus. Bukan alam yang salah, tapi hati kita yang kotor. Jangan salahkan orang, salahkan dirimu sendiri. Jelas? Nah, lalu apabila sudah memandang ke diri yang salah, lalu minta ampun kepada Allah. Orang kada salah, kadada yang salah. Hujan tu kada pernah salah lawan kita. Inya datang memang karena perintah. Hah? Panas, inya datang memang karena perintah. Mau diapaakan lagi? Bis gara-gara hujan ya basah tilam. Nah, unda datang bungulai ja hujan, kada tahu kisah jua. Unda ni la haula wala quwata jua bungulai ja hujan. Kenapa jangan nyalahakan unda? Kita nang kada terima penyakit tu di awak kita. Kada terima atas basahnya tilam. Kada terima tu penyakit nang harus diobati. Oleh karena itu, pandang yang baiknya. Terus, nang kedua, coba berhusnudzon kepada Allah. Ini langkah-langkah membarasihi hati. Langkah. Jadi, itihi nang bagus. Hujan, cari nang bagusnya ja. Nah, panas pulang hari, cari nang bagusnya ja. Jadi, pander ni tabiasa nang baik-baik. Panas, nyaman badadadai, kan nyaman. Hujan hari, nyaman baulah anak, kan selesai. Kada banyak pander. Nang positif aja nang dipender. Nah, positif aja. Terbiasa. Nah, kalau kada ketemu pang, apakah ini baik apa kada? Berhusnudzon bukan salah. Belajar untuk husnudzon. Nah, nang katuju maadu domba ni hobinya maitihi nang kada bagus. Dan bila melihat nang kada bagus, dikuyanya ke urang lain. Nah, itu jadi sifat adu domba timbul. Nah, mudah-mudahan barakat Imam Al-Ghazali, kita seberataan sedikit demi sedikit berakhlak mulia. Iyalah, handak nang baiknya ja kayapa? Nang baiknya ja, kada handak nang kada baiknya. Menggiring ja, asal baik, asal bagus. Karena berbuat baik itu harus istiqomah. Kada boleh tepagat-pagat. Iya kah? Nang ngaran berbuat baik itu harus istiqamah. Nah, pemantang orang berbuat baik adalah berbuat jahat. Penyebab orang berbuat jahat adalah hatinya kotor. Penyebab hati yang kotor, hobi memandang yang kotor. Nah, itu aja. Jadi nilai, itihi awak sorang ni nah, oh, unda nang salah kaini bisi penyakit, hujan disalahakan. Hah? Unda nang salah. Bisi penyakit, hah? Urang nang disalahakan. Gara-gara kababanyakan pasar pang jar habis kada tapi payu bejualan. Karena kababanyakan nang bejualan pang di bumi Nusantara nang ini jar habis sunyi bejualan. Urang disalahakan. Kita kada terima, kada payu, lalu hang. Kita ni beisi sifat kada terima, kada payu. Nah, jahat kita, nakal, masuk virus di hati kita, lalu hang, lalu ai maranyau. Urang-urang bisi penyakit lalu maranyau ai. Gara-gara banyak pasar pang habis jualan kada tapi payu jar. Bungul tambuk. Kena maranyau. Kalau hatinya menerima kada payu, ranai. Bukan keadaan yang bikin masalah, tapi dirimu yang punya kesalahan itu yang bikin masalah. Di awakmu aib itu. Allah. Semoga Tuhan ampuni dosa kita. Terlalu lawas kita selalu membela diri, padahal diri kada harus dibela. Salah tu di diri kita, bukan di diri orang. Kita bela mati-matian diri kita yang benar, yang kada salah. Kenapa kita harus terus membela diri dan terus menyalahkan orang, bahkan membawai orang supaya muar lawan nang kita benci itu? Terlalu lawas sudah itu. Sebelum ajal datang menjemput, kita berharap taubat, minta ampun, handak bebaik, handak bebagus. Ini undangan pengumuman hari Ahad kena, tanggal 9 Oktober atau 8 Muharram, haul Tuan Guru Kiai Haji Sabran Kacil, bertempat di Jalan Teluk Dalam di Kubah sidin, seberang kantor BRI Teluk Dalam. Acara insya Allah dimulai jam 9, jadi habis ulun bulik di Sabilal, terus ke situ dimulai kena mungkin lawan anu, Yasin, Maulid, tausiah, iyalah, tahlil. Insya Allah minggu kena. Jam 9 pagi. Berharap, artinya diundang seberataan jamaah lalakian, bebinian, tuha anum, jam 9 pagi di Kubah Guru Sabran Kacil di Teluk Dalam. Acara mulai habis ulun bulik di Sabilal langsung ke Kubah dan langsung mulai. Bemakanan kah guru, makan ja bedahulu. Kalu kada bemakanan, jadi kadada lagi anu permasalahan, bukan sakit hati itu karena ikam kada dapat nasi. Sakit hati itu karena ikam kada terima, ikam kada dapat nasi. Bukan kada dapat nasi yang bikin ikam sakit hati. Kada terima sorang kada dapat. Berarti virus tu di awak sorang, bukan di alam, bukan di sekitar kita. Tapi lawas kita sudah menyalahakan orang. Aur urang aja nang disalahakan. Nah, itu tadi. Sawa'un karihahu al-manqul anhu awil manqul ilaihi. Sama ada nang kada katuju tu nang diantar daripadanya atau nang diantar menuju inya. Baik si A-nya nang kada katuju atau si B-nya nang kada katuju, maka sasuatu nang kada harus dibuka-buka, kita buka, itu ngarannya sudah menyulut api adu domba. Nang kada harus dibuka tu dibuka, berarti itu handak menyulut peperangan, Pak. Satu sama lain jangan menghina, itu aja. Jangan. Jangan menghina. Kalau sudah bini tu menghina laki, nah, alamat perang tu di rumah. Atau laki menghina bini, ya udah, lalu kena membawai kuitan, "Ma, ma, ma, ulun nyesal, ma, ulun bungul banar, tambuk bangsat, kurang ajar, hantu dasar bini ulun ini." Mama pulang disuruh muar lawan mintuha sidin, minantu sidin. Kena datang bini kita, oh, mama ni kena jua pulang anu adu domba, oh, datang minantu kada heran-heran. Hah? Nang ini pulang dihabari pulang bahwa mintuha nyawa sangit, mintuha nyawa menyambati nyawa nang kada-kada, mo, sampai ke telinga minantu, sangit pulang, kada maelangi lagi lawan mintuha, malah mendoakan mintuha lakas mati. Macam-macam ini provokator. Ini nang selalu Bikin masalah bukan jalan keluar nang digawi urang, jalan keluar utak orang beriman nang Islam, ruhama'u bainahum, sangat berkasih sayang. Makanya kita tuh bila kada katuju lawan urang tuh, kitanya aja periksa, unda ni kenapa jadi kaya ini? Salah apa inya? Unda ni nang bisi penyakit, apa nang harus unda muari? Inya urang Islam, inya urang baik-baik aja. Kenapa unda muar kaya ini? Malah muar ni mengganggu unda, makan kada nyaman, guring kada nyaman, muar. Muar tuh kada nyaman hidup. Hidup tuh urang jangan bisi muar. Kan unda jar bila melihat muhanya handak muntah. Muar banar tuh pang. Nah, penyakit kalah. Urang bila melihat muhanya tuh nah asa di surga, kaya itu tuh. Nang nyaman hati ini karena bila melihat muha urang muar. Bakal lalu aja tuh handak menyambat, handak menyanyangit. Nah, itu penyakit di awak sorang, bukan muha orang yang masalah, nyawa nang bisi penyakit tuh nang harus diobati. Kenapa jadi memuari muha urang? Hidung sing bagusan urang bisi, mata sing bagusan dimuari. Kan unda muar banar, bujal mah kenjot jar, burit-burit urang. Kenapa jadi nyawa nang tumbur? Nyawa kada kawa beolah dunia ni menurut aturan nyawa, itu Tuhan, nyawa hamba. Kada kawa nyawa beolah dunia ni sakahandak nyawa, harus kaya ini, harus kaya ini, harus kaya ini. Jadi bilanya ada nang pina belain dari kahandak nyawa, sangkal nyawa. Maulah kaya itu, mun kawa nyawa jadi Tuhan ai sama sekali situ. Beolah calon. Calonakan diri jadi Tuhan, kalau mau diangkat Tuhan jadi Tuhan. Handak banar apa nang terjadi di hadapannya sesuai kehendaknya, kadanya kawa pang. Allah nang ampun kepastian, kita harus memahami bila kada cucuk lawan liur, lalu kada paham tu nang maulah daur, kada paham tu nang maulah daur, itu berarti salah sorang. Di mana salahnya? Kada paham. Bila kada paham tu sama bungul. Lah, nah. Lalu Nabi bersabda, barang siapa meminta ampun atas keyakinan inya nang salah, Allah akan cariakan jalan keluar. Allah huraikan benang yang kusut. Allah mudahkan urusan rezeki. Ini orang berarti berakhlak mulia. Dia salahkan dirinya sendiri. Seandainya dia lihat kesalahan orang, dia urus kepada Allah. Ya Allah, ampuni kesalahan orang. Bukan dibeberkan, bukan bikin memanas-manasi, bukan nambah-nambah masalah, enggak. Tapi diam-diam dia datangi Allah, Allah ampuni orang itu. Hati kecil selalu menginginkan orang itu selamat. Adalah muar? Kadada. Hati kecil ada berkata, walaupun mungkin kada banyak, mudahan orang ini surga. Berarti kan ada lagi perhatian tersendiri kepada orang ini. Tapi bila kadada nang itu, iya nang muar bila melihat orang itu muntah. Penyakit bebungulan. Bah makan melihat orang itu muak. Iya. Lapar pulang. Kita menginginkan selamat. Au karihahu salisun, atau urang tu gin kada nyaman mendangar. Aku nih misalnya lah membuka aib lawan sidin, sidin, sidin ikam nih. Ikam mendangar panderku nih ja kada nyaman mendangar. Kada nyaman. Wah, kada nyaman tadi pang. Nah, kada nyaman itu sudah awal bermula adu domba. Kenapa? Karena bikin kebencian. Bikin kebencian di hati orang. Ya Allah. Ya Allah. Wa sawa'un kana al-kasyfu bil qauli aw bil kitabah. Sama ada membuka nang kada harus dibuka tuh dengan ucapan atau dengan SMS misalnya tah. Kitabah tuh betutulisan, yang ngirim surat, SMS, BBM. Au bir ramzi dengan isyarat, au bil ima sama isyarat jua. Wa sawa'un kana al-manqul minal a'mal aw minal aqwal. Sama ada nang dihabarakan itu adalah gawian, nyawa tahulah aja. Si anu tuh menghina nyawa habis-habisan sampai dikantutinya gambar nyawa. A'mal tuh, ya kah? Atau aqwal nang dihabarakan ke urang nih, penderan urang tuh nah si A kam sampaiakan ke si B. Allah, Allah. Jaga hati, jangan sampai kotor oleh kebencian. Sedapat mungkin berusaha untuk menjadikan benci itu tertuju hanya kepada diri kita sendiri. Karena yang salah itu kita, bukan orang lain. Marahi dirimu, marahi dirimu lebih bagus dari kau marahi orang lain. Musuhi, mamai dirimu, sangiti, pukuli bahkan dirimu, dalam artian benci, muari, mamai, sangiti, itu lebih bikin tenang daripada kita memanasi, menyangiti orang, menyambati orang, emosi ini, itu bikin kada nyaman. Kita aja duduk nah tengah malam, bungulnya nyawa nafsu, kenapa nyawa kada terima hujan, kada terima panas, jangan hujan nang disalahakan, jangan panas nang, nyawa nang bungul, tambuk bangsat hantu ai. Mamai diri, bikin tenang. Hati tenang. Bini nyawa kaini-kaini kelakuan, laki nyawa kaini-kaini kelakuan. Itu masing-masing memadahi. Lakiku bagus aja kaini-kaini. Hati unda nang kada menerima karena laki unda beri duit sedikit, bungul tambuk nafsu ini, hantu unda tampar nih. Nah. Jadi lalu memarahi nafsu itu lebih selamat daripada membenci laki. Ini kada. Melihati laki urang membari duit 50.000 sehari, ada laki seorang 1.000. Lalu ya lagi, kenapa jadi entah laki nang kaini yo jar. Membari 1.000 ada itu 10, 50.000 sehari, bungul banar jar tahun ni jar. Kada handak kawin ini semalam ih, unda jua pang nang salah jar. Kan mengaku aja pang tapi menyambati. Kada menghormat lawan laki. Iblis tu. Lalu benci, lalu bepadah lawan kuitan pulang. Lun mai, ya, kayapa yo hati ulun ni asa muar banar sudah melihat laki ulun tu. Oh, jadi jenak uma, kenapa gerang? Ya itu tadi pang. Anu, maongkosi kada tapi anu mai, bisa banar bawa berita tuh supaya kuitan muar jua. Jadi jenak kuitan, ah bagus ai aku mendukung kelakuan ikam itu. Akhirnya muar pulang nang mama, muar pulang nang abah. Menanamkan muar itu ya adu domba. Urang jangan tanamakan muar. Muar tu adalah penyakit. Kada nyamannya begaduhan muar. Aku muar lawan urang, kada nyaman hidup. Jangan ada muar, no, itu nah nyaman banar hidup asa di surga. Kada ada muar, melihat apa aja senyum terus, itu nang bujur. Ini kada melihat iwak muar, melihat kucing muar, apa aja nang dilihat muar kan menyakiti ke hati, pemuaran. Kenapa gerang jadi muar? Karena kada cucuk lawan nang terjadi kehandak sorang. Apa gerang nyawa handak, handak nyawa taruskan yang terjadi. Nah. Allah. وسواء كان ذلك عيبا ونقصا عليه أو لم يكن, sama ada itu aib yang ada dimiliki oleh nang kita kisahakan atau memang kadada, kita aja nang maada-ada. Pokoknya nang kada harus dibuka yaitu aib, jangan dibuka-buka. Misalnya, bila membuka awal adu domba, awal sumber adu domba. بل حقيقة النميمة إفشاء السر وهتك الستر عما يكره كشفه. Arti maadu domba, membuka yang ditutup, merobek yang harusnya ditutupi dari sesuatu nang kada harus dibuka-buka. Nah. بل كل ما رآه الإنسان من أحوال الناس مما يكره atau يكره فينبغي أن يسكت عنه. Tiap-tiap sesuatu yang memandang manusia daripada kelakuan orang lain, sesuatu nang inya yakrahu kada katuju, فينبغي أن يسكت عنه. Bila kita melihat urang tu nah kada katuju, yaskuta. Kita jangan bahabar aib nang kita lihat ini ke orang. Kalaupun handak bahabar, habari Allah, mintakan keampunan. Selesai. Itu ngarannya selamat. Jadi mun melihat orang malahung, jangan dikekisahakan. Nah, supaya kita ini muntung gatal bapender, penderi Allah. Ya Allah, ampuni pelahung itu. Mudahan inya masuk surga, mudahan inya Engkau ampuni. Itu, jadi muntung ini bapandir. Kada handak bakisah lawan makhluk, karena bakisah lawan makhluk bukan jalan keluar. Baik bakisah lawan Tuhan, minta diampuni, ada jalan keluar. Urang pintar, urang baik akhlak. Nah, ke situ dulu lah. Nah, mudah-mudahan kita selamat dunia dan akhirat.